Marimarimun kuta eimun, kumitamun konpan a nuestra segunda clase de Chesumun. El día de hoy vamos a aprender algunos sonidos que son característicos del Chesumun, pero antes de comenzar les quiero comentar que la forma en que ustedes verán escritos algunos sonidos, algunas palabras, conceptos, son totalmente referenciales, puesto que acá en la Futawillimapu no existe una forma consensuada de escribir el Chesumun. ¿Ya? Primero que todo, vamos a hacer un ejercicio. ¿Ya? Un ejercicio porque tenemos que ser conscientes de nuestro aparato fonológico que nosotros vamos a ocupar. Y tenemos que estar totalmente relajados porque vamos a trabajar hartos sonidos. Entonces, primero vamos a relajar nuestro cuello y vamos a girar 3 veces para un lado y luego 3 veces para el otro. ¿Ya? Lo van a hacer conmigo. Vamos. 1, 2, 3, sin forzar, tiene que ser sueltito. Para el otro lado, 1, 2 y 3. Ya, vamos para adelante y para atrás. 1, 2, 3. Vamos nuestro cuellito para el lado, para el otro. Una vez, vamos de nuevo. Espacio. 2 y 3. Súper. Y ahora vamos a hacer como que bostezamos, ¿ya? La idea es que podamos bostezar y lo podamos hacer por lo menos unas 3 veces. Entonces vamos a ver si no pueden al principio. Una vez, si vamos a empezar a relajar toda esta zona que está aquí, vamos de nuevo. Dos. Otra vez. Se me cayó una lagrimita. Ya. Y finalmente, con la lengua vamos a dar 3 vueltas también en círculos. 3 veces para un lado y 3 veces para el otro. Vamos. Entonces, lo primero que tienen que saber es que hay muchos sonidos que son exactamente igualitos o muy, muy parecidos a los del español. Y estos son los siguientes. A, sh, v, e, f, i, l, m, n, ñ, o, p, u, y. ¿Ya? Entonces, cada vez que ustedes vean alguno de estos símbolos ocupados, alguno de estos grafemas, tienen que recordar que se pronuncian prácticamente igual que el español. ¿Ya? Entonces, vamos a aprender nuestro primer sonido característico. Y este sonido es el E. Así es, E. Y aquí lo ven escrito. ¿Ya? Para lograr este sonido, ustedes tienen que saber que cada vez que lo vean escrito, que vean este símbolo, se pronuncia, es como la U del español, pero manteniendo la posición de los labios como una I. Ahora, ¿cómo puedo llegar a ese sonido? Miren, primero vamos a ser conscientes de que cuando pronunciamos la U o la I, cambia nuestra posición de los labios. Así que van a hacer este ejercicio junto conmigo. Van a ir repitiendo. U, I, U, I, U, I. Si se dan cuenta, cambia. Ahora, para lograr el vamos a hacer una I larga, lo que duro mi puño, y cuando yo estire mi mano, ya, ustedes logren ver la palma de mi mano, van a seguir manteniendo la posición, pero en vez de decir I, van a decir U, ya, pero manteniendo la posición de los labios. Así que vamos. 1, 2, 3.
I, e, I, I, ¿Ven? ¿Se dan cuenta? E. Digo U, pero la posición de mis labios es el de una I. Y aquí así logramos este sonido. Ahora, lean esta palabra. Recuerden que la L se dice igual que en el español, así que vamos. El. Y acaban de decir canto en Chesumu. Vamos a continuar con nuestro segundo sonido, que es este, el Esta es como la G del español, pero es mucho más suavecita. Por ejemplo, si nosotros dijéramos en español ga, ge, gi, go, gu, g, se dan cuenta que es súper marcada, es como marcada, así como corta, es como fuerte. Pero en Chesunwon es suavecita, es como si pasara una pequeña corriente de aire, ¿ya? Entonces la vamos a hacer. Y recuerden que no tenemos que forzar nuestra mandíbula, nuestra lengua ni nuestros labios. Tiene que ser muy suave, muy relajado. Así que vamos. Ga, ye, gi, go, u, g. Vamos, de nuevo. Suavecito, arrastrado. No es ga, ge, gi, go, gu. No. Es ga, ye, gi, go, u, g. Ahora digan lo siguiente. Leamos lo siguiente. Lig. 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 Acaban de pronunciar el color blanco en Chesunwon. El siguiente sonido es ñe. ¿Cómo? Ñe. De hecho, sí, este sonido es súper nasal. Es tan nasal que a veces la mayoría de las personas lo confunde, incluso a veces lo pronuncia como una ñ, como si fuera una ñi, ñi. Pero no es una ñ, es una n y una y, pero muy, muy nasales. Ñe, ñe, ¿ya? Entonces, para poder lograr este sonido, vamos a hacer el siguiente ejercicio. Ustedes van a repetir lo que yo digo después de mí. Tango. Mango. Tango, mango. Tango, mango, tango. Tango, mango, tango. Tango, mango, tango. Cada vez más rapidito. La mandíbula tiene que estar, como les decía yo, relajada. Aquí esto no se trata de tener la mejor dicción, sino que aquí lo que importa es lograr el sonido, ¿ya? Tango, mango, tango. Tango, mango, tango. Tango, mango, tango. Ñe. Ñe. Ahí lo tienen. Ñe. Así que vamos a ver. Ña. Ñe. Ñi. Ngo. Ngo. Ñe. Vamos de nuevo. Ña. Ñe. Ñi. Ngo. Ngo. Ñe. Muy bien. Ahora, lea lo que dice acá. Ñe. Ñe. Acaban de decir ojo en Chesunwon. Nuestro siguiente sonido es la J. La J. Ya es como la J del español, pero por lo menos yo la he escuchado de algunos hablantes como más largas, como un poco más profunda. Así es como ja, je, ji, jo, ju, j. Vamos, sigamos. Ja, je, ji, jo, ju, j. Ahora intentemos pronunciar la siguiente palabra. Jotem. Aquí tenemos una combinación de dos sonidos, de la J y la E. Vamos. Jotem. Jotem.
Jotun. Jotun. Muy bien. Lo que acaban de decir es hijo, pero desde la perspectiva del hombre. ¿Ya? Es decir, como el papá varón le dice a su hijo varón, hijo. ¿Ya? Jotun. Muy bien. El siguiente sonido y último que veremos en esta clase se expresa de la siguiente manera, o sea, así se escribe. Es una L, ya, con un apóstrofe, con una rayita. Ya. Este sonido algunas veces se puede encontrar escrito como una LH o una SL. ¿Ya? Y para lograr este sonido, nuestra lengua tiene que estar detrás de los dientes, detrás de los incisivos, un poquitito más atrás. No tiene que estar tocándolo, sino que tiene que estar un poquito más atrás. La ¿ya? Pero, aparte de eso, ¿ya? Vamos como a soplar. El aire que va a salir de nuestra boca tiene que ir como por los costados de la lengua, es decir, nuestra lengua va ubicada un poquito más detrás de los incisivos, para atrás, pero vamos a soplar o sea, tampoco vamos a no nos vamos a quedar sin aire, sino que el aire es suave, pero si logramos que nuestro aire se vaya por los lados, por los costados de la lengua, vamos a lograrlo. Miren. ¿Ya? Vamos. Shla, shle, shli, shlo, shlu, shle. Vamos, de nuevo. Shla, shle, shli, shlo, shlu, shle. Súper bien. Vamos a leer la siguiente palabra. Mashlen. De nuevo. Miren. Shlen, shl. Mashlen. Mashlen. Muy bien. Lo que acaban de decir significa mujer en Che Sumun. Así que eso, Pulamuen, Pupichiqueche, Mañón por estar en esta lección de Che Sumun. Cantupe Wayan en nuestra próxima lección de Che Sumun. Así que en nuestra próxima clase vamos a ver los otros sonidos que son característicos de Che Sumun.